que c'est mon plus gros fan. Rien à voir avec Eminem, mais t'es mon plus gros stan. Quand tu sniffais avec Saint-Sous, tu voulais les plus gros grammes, puis tu sortais avec Baby Lou parce que c'est la plus grosse panne. Mentalité d'un tueur joue parfois les durs à cuire, mais dans un corps de babtou fragile, donc parfois c'est dur à vivre. T'as un style de rime complexe, hein? Parfois c'est dur à dire, parce que ça beau être moi l'étranger, pourtant c'est toi qui es dur à suivre. Hey yo, c'est jeune Chili Chill, c'est moi la crème ici. J'ai pas juste une moustache de pornstar, j'ai la graine aussi. Je suis un vrai professionnel, je vais faire ça selon les règles. Je vais pas faire de jokes de noir, mais je vais faire des jokes de bègue. Quand tu pousses la porte de ton couloir, ça fait cru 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 cru. Ensuite, tu sors dans le froid dehors, t'es comme... Après, t'essayes de partir de ton char, ça fait... Puis là, la police, elle vient te voir, t'es comme... Fait que checker comment m'en calisse. Vous êtes mieux d'appeler la police. Je pogne le AK, je rentre dans le tas comme le gars au Métropolis. Mon charisme, c'est du jamais vu. En plus, je suis hot. Dog, check les logos. Toi, t'as juste un bâton dans le cul. T'es pas un hot dog, t'es un pogo. Je suis sûr que dans d'autres pays, tu serais le genre de gars de trop qu'on liquide. T'es ce qu'il y a de pire au menu du casse-croûte. T'es genre le fouet de veau de ton équipe. Puis le ratio gars-filles ici, il est fucked up. Carlis, je pense que ça niaise. Mais vu que les word up, c'est des parties de saucisses, normal qu'un hot dog se sente à l'aise. Si je parle d'un 38 spécial, c'est une pièce de plus j'empile dans mon arsenal de guns. Si lui il parle 38 spécial, c'est la description de sa mère sur son profiltags.com. Let's go! M'a dire que c'est que ça me tente, cause I'm the motherfucking man. Première fois qu'il a écouté Kill the Cam, il était comme damn! C'est pas pour rien si je trouve tes shit redondants. Avez-vous déjà parlé avec un beg? Chris, c'est donc chiant! Je voulais jaser du battle, savoir s'il voulait spitter longtemps. Le temps qu'il finisse de me répondre, j'avais déjà crissé mon cœur. On va chialer sur ma perfo, moi je suis juste venu pour faire ma marque. Oh, il a gagné à cause du maillot. Il a gagné à cause de la tarte. Yo, je m'en crisse de vos remarques, c'est que de la merde vos jokes. Genre, je gagne tout le temps mes battles, mais c'est jamais de ma faute. Pour mieux connaître ta douce, j'y suis allé trou par trou. Fait que mente-toi pas pourquoi que chez vous, il y a du poil roux tout partout. T'as vu ton dernier adversaire sous prétexte qu'il était père. Toi, des enfants, ça ben like, tu sais pas comment en faire. Fait que si par mystère, ta blonde tombe enceinte pis qu'elle accouche quand qu'elle est prête, sois pas surpris de voir sortir un petit roux à lunettes. Mais ça, c'est le contexte de l'artiste qui souffre d'un complexe de narcisse. Moi, je suis un honnête type quand je dis que je rappe pour le fric. Lui, il raconte la bullshit, en somme, je rappe pour l'Afrique. Mais j'avoue que dans la vie, il y a des choses qu'on peut pas tellement dire. Yo, le gars, il rappe même s'il bégaye, ça, tu peux trop pas en rire. Ouais, mais moi, je rappe, pourtant, je suis blanc, mon handicap, il est vraiment pire. Yo, je suis un gars très sérieux, même si j'ai tendance à joker. T'es un gars talentueux, mais t'as tendance à choker. Pis ces battles-là, faut les voir. Le gars, il s'en sort dans ses déboires. Mais si le monde dit que t'es un faux noir, c'est parce que t'as des vrais blancs de mémoire. Mais je parle pas de guerre fratricide en toutou pis touti. Fuck it, l'Afrique, c'est le futur. Ça, c'est moi qui vous le dis. Mais il y a un criant besoin d'infrastructures. Il manque d'argent pis d'outils. Fait qu'est-ce qu'il a amené quand lui y est allé? Des bars, des multis. Ça, c'est lui quand tu pratiques. Johnny Hallyday, Gad Elmaleh, Gérard Depardieu, Catherine Deneuve. Quoi, t'es trop con, t'as pas compris? J'ai dit, j'en ai eu l'idée, regardez le malaise, Gérard Depardieu, Catherine Deneuve. Oh! Pis ton battle contre Freddy Groose, c'était vraiment cute. J'espère que tu vises une carrière. Un fils à papa qui G-check un noir de la Rive-Sud. Wow, on brise des barrières. Je te spit des gun bars comme ton adversaire. Ça, pour moi, c'est un epic fail. Vu que t'es crissement pas un G pis que tu t'offrais pas dans le gel.
Si je t'amène dans le bois, voir mon 4x4, c'est pas pour aller faire de la trail. 9 mm dans ta bouche, puis je parle pas de la graine à snail. Elle trouve ma saucisse rousse douce. Je trouve toutes les métaphores que tu pousses louches. Puis je parle pas d'instrumentaux quand je dis que tu spites sur des 12 pouces. Là, j'anticipe 3 nuits avec ta mère. Ça, c'est un tour du chapeau. Quand la bitch, elle suce ma graine, elle fait le tour du chapeau. Ensuite, elle fourre avec 2 de mes boys, ça, c'est un tour du chapeau. Ensuite, elle nous quête pour du cash, elle fait le tour du chapeau. Lyricalement, c'est un problème, je pite des verses très dangereux. Ta grand-maman baigne dans le sperme, Dick Rivers, c'est pas sérieux. Là, il y en a pour qui ce serait un problème. Sauf que lui, il est bon en crisse. Il sera jamais noir lui-même. Fait que c'est pogné une blonde métisse. Là, je sais que c'est avant tout un trou, mais en plus, c'est juste une plot conne avec les dents croches comme Saint-Sou pis les bras poilus comme Slot One. Mais mon talent l'excite. Je voulais lui faire un cadeau sexy, mais son ass flottait dans le G vu qu'il est anorexique. Mais pour se faire vomir, elle se crisse pas 2 doigts dans le fond de la gorge. Elle écoute juste une track de toi, puis Chris, ça fait la job. Puis moi, je suis là pour shooter, fait qu'est-ce que tu vas fucking faire? 9 mm dans ta bouche, puis je parle pas de ton fucking frère. Tu devrais jet à Québec pour suivre des cours d'origami. Là, t'es faite parce que je te pète devant tous tes petits amis. Ta bite, tu dis que j'ai une belle poche puis une longue queue. Marsupilami. Dude, ça fait schtroumpfer pour cette pensée Gargamel, mais fuck that, je vois juste une grosse chatte, Azrael. Tu veux que j'ai la barre? Tu veux que j'ai la barre? Je suis l'ange de la mort. Azrael, t'es ma victime, je te palestine, je suis Israël. Je pide de la dynamite, les insultes pleuvent sur lui, je suis pas mal slim, mais ça suffit. T'es dans shit si le monde s'unit. J'ai dit, je suis pas muslim, mais ça suffit. T'es dans shit si le monde s'unit. Vous pouvez dire ce que vous voulez, moi, y a rien qui me dérange. J'ai une barbe fucking virile, t'as juste un cheveu sur la langue. Puis je le sais que t'es fort en freestyle, mais là, t'es dans la merde, t'es dans l'estime d'èche. Essaye donc de rebuttal ça. Les chemises de l'archiduchesse sont-elles sèches ou archi-sèches? Time! What? Il tripe sur le battle ricain, fait qu'il en pompe chaque faction. Léo, il est trop con. Sérieux, je vous le dis tout bas, il croyait qu'au luxe, le grand-duc, c'était Booba. Quand il parlait du conflit à sa copine, elle lui clouait son bec. Elle se mettait vénère, quoi. Elle a fini par domper son mec, et ça pour la énième fois. Dieu donnez-lui la force de fourrer son ex, ça saura la dernière fois. Pour me battre, ça prend un swag comme Chili, puis les études à Bouya. Les vieux cheveux de Philly, puis les boys à Obia. Le tapis sur lequel Samy prie Allah, 10 vulgaires dans ton crew, 20 jamais pour tes 10, puis 30 grammes de ce que sniffait Saint-Sou au Word of 6. Mais avant que je labelle ce que vous faites comme de la merde, il faudrait que je vous rappelle les pionniers du rap keb. T'as peut-être de l'attitude now, mais là, c'est mon ring, man. Bienvenue dans ma maison. Dans le ring, je suis un king. Là-dessus, les connaisseurs ont raison. Le mononcroc fait que les tickets, ils vont crever cette saison. C'est impossible et dramatique comment j'ai kill sans pression. Pis c'est facile de freestyle la moitié de tes verses quand tu rhymes, quand ça te prend genre 12 bars avant de te rendre au punchline. Quand je suis chaud, je rhyme. Je bois trop, all the time, en état d'ivresse. Je suis un rappeur qui cale. Toi, tes punchlines sont comme ton hairline, ils régressent. T'es un rappeur qui cale. Je parle pas de vos tempos, mais entre nous, c'est jour et nuit. Ironique, t'es noir, je suis blanc, pourtant c'est toi la pâle copie. Vu qu'il risque d'imiter Daylight pendant au moins 2 rounds et demi, checkez-moi le faire avant lui. C'est un ballon entre noir et blanc. T'aimes le gris. Partout où tu vas, on me parle de moi. T'aimes le bruit. Je suis une vieille croûte, mais je suis la crème. T'aimes le bris. Ta carrière va en pente descendante. T'aimes le ski. Tu veux vraiment battle contre moi? T'aimes le beef. J'ai des kicks pis des claques. T'aimes le beat. Si tu veux parler de
deuxième, celle qui m'a tant humilié, à ma place, t'aurais eu la chienne. Fait que c'est des futilités. C'est vraiment crissement pas le pire sort que j'aurais pu me mériter. Tu veux donner des leçons de rap? Moi, je donne des leçons d'humilité. Parce que quand je me suis pris à tarte d'en face, c'était peut-être une surprise, mais j'ai quand même réagi comme l'idéal humain que tu vises. Shout out au Word Up, ça c'est une chose que j'ai à dire. Pour vrai, c'est rendu fucked up parce qu'on sent le rap revivre. Mais comment ça qu'ici, le rapper le plus gangster dans les choses qu'il oserait dire, c'est un roublard à lunettes qui pèse même pas 130 livres? Fait que pendant que t'étais à te demander, tu vas faire comment pour l'emporter? Je viens de mettre le casse-croûte dans une boîte. Une commande pour emporter. Je range l'ancre, je lève le voile. Jeune Chili bateau, jeune Chili bateau. Gros manche, tête dure. Jeune Chili marteau, jeune Chili marteau. Je fais la manche, c'est sûr. Chip fini charclot, chip fini charclot. J'élève déjà la victoire. Jeune Chili charreau, jeune Chili charreau. D'ailleurs, d'après elle, tes performances sexuelles, c'est comme les tracks où tu rhymes. Ça dure en moyenne 3 minutes, puis Joe RC t'a outshine. Si je rentre trop dans sa bulle, c'est garanti que le patinet choke. J'ai apporté le silencieux pour qu'on puisse jouer à patate chaude. Lance roquette, lance flamme, m'a te montré à quoi ça sert. Mes guns comme ton pénis, c'est parce qu'ils lancent des lasers. T'es pas encore à l'hôpital? Yeah, je suis peut-être trop bretteux. Je parle pas de threesome anal quand j'en mets deux dans le péteux. Pas de détecteur de métal, gros, je suis armé en tabarnak. Je shoot 3 guns en même temps, on dirait que je fais le tabarnak. Tu fais ton grand retour contre Chili Chill? C'est vraiment le pire contexte. Je risque de me donner mal à la tête si j'essaie de lire ton texte. Tu drops juste des faux bijoux. Ce serait temps que ton circonflexe, je vais te rendre plus obsolète que l'accent circonflexe. Hey, le pire! J'ai mis 2 piastres sur leur mixtape. Oublie ça. De la merde. J'étais déçu. Ça fait que je l'ai donné à Obia pour qu'il dégraine son herbe dessus. Shoot Zeph, shoot Philly, shoot le crowd avec du mace, shoot ton hype man dans sa face pour qu'il ressemble à Poker Face. Je suis suspecté, le gars d'à côté, même si je sais même pas c'est qui. Si le battle était jugé, ben j'aurais shot les juges aussi. Les Dead OB, c'est qui? Le club école du K6C? Sa version la moins musclée? Motherfuck, un raton laveur, vous êtes juste des remusqués. Pis toi, t'as quoi? 22 ans? Hein? C'est ça, bad boy? T'as-tu une idée de quoi tu vas avoir l'air à mon âge? Aïe aïe! Je parle de 2 doubles mentons avec le ventre qui pend, du poil plein toton, pis il te manque des dents. Mes adversaires, trop souvent, ils ont l'envie de courir, c'est si marquant. Maintenant que je donne au putain l'envie de mourir, Nelly Arcan. Time! Je suis le dernier des Mohicans, je représente la première mouture. Je vis peut-être dans le passé, mais je travaille pour le futur. Je vous offre un autre classique parce qu'en ce moment, je trouve ça fait dur. Puis si j'accepte 3 fois moins de fric, c'est que je fais ça pour la culture. Je vis une vie de mécréant, mon régime est pas halal. Arrivé sur Paname, j'ai dû me trouver un appart à Wam parce que Donnie voulait m'envoyer chez son pote Jawad. OK, c'est beau, c'est beau. C'est beau, c'est beau, c'est beau. C'est beau, c'est beau. Fini les conneries. Fini les conneries, je vais arrêter d'en remettre. Je suis profondément désolé pour toutes mes jokes de merde, mais je crois sincèrement que l'humour, c'est le meilleur remède. Force à vous, Paris.